Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ. Majiatsɛmɛi, wulɔmɛi, tsamifoi kɛ wɔji, wɔyei. Wɔkpa nyɛ fɛɛ omanye. Omanye aba. Fɛɛ akɛ wiemɔ fioo, aloo adafitswaa fioo ni yɔɔ ji, sɛɛ nɛɛ, amɛ oblanuu ko, ni ji Dante Djan We bii lɛ eko, amɛmɔ lɛ kɛtee Nuumo Gbɔbu yɛ Nungua, eyakase wulɔmɔ yeli. Ekɛ gbɔmɔ nɛɛ, esaa gbonyo waa, gbonyo esaa. Agbɛnɛ mɔ lɛ, ewo asafoatsɛ atade kɛkpa Ga aahu. Akɛ lɛ tee Nungua nikasemɔ, eyasha mɔ kɛkpa jɛmɛ fɛɛ, taflatsɛ. No sɛɛ hu akɛ wolo ha lɛ ni ekane lɛ, daily paper ni ebaakane lɛ ema shishi. Gbɔmɔ ha yitso eyaje shikpɔŋ. Amɛnaji eyaje ŋwɛi, ni tsɔɔ akɛ ehiɛ kã shi hu, enyɛɛɛ ekane wolo hu lɛ, bɛ ehi shikamɔ. Ekɛ gbɔmɔ wɔnyɛɛɛ wɔto lɛ Dante We. Hewɔ wɔmiikɛɛ Ga Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni akɛ lɛ baaba Ekwee shi akɛ esha lɛ ewo shia, ekawo lɛ shamɔ. Ekawo lɛ shamɔ. Mi, Lante Djan We weku nukpa, Nii Tsuku, miiwie. Tswa, ni omanye aba.